Perpulungen si kelengi Tuhan, gia iluh i bas mata, tetap kita i bas kekelengenNa. Ngasup kita ngadap-ngadap jenajah turangku si gundari paksana i adep-adep kita, bage pe kerna bengkila ras bibi beru Barus si enggo ibuat i bas rumahna si ndekah, bakal imasuki rumah si mbaru. I jenda lebe ikataken kami man bandu, kam kerina, enggo ibuatndu bengkila bibi kami beru Barus. Enda si tuhuna beru edana kerja si mbelin, kerja si mehuli. Maka bas Alkitab pe ikataken, "Hamati orang tuandu, gelah gedang umurndu nggeluh." Enda enggo ilaksanakenndu, anak beru kami. Meriah pe ukurta, sada arihndu kerina i bas ngangkat orang tuanta. I bas si e, morah ka ateta, morah ate kami kalimbubundu, i bas kelawesen turangku kami, turangku Bapa Al nina ndai beru kami. E maka beru edana, idah kami, kam memang betul-betul orang beriman. Di tanah perantauan, jauh dengan keluarga, kam sanggup hidup beberapa tahun di sana. Kam kuat. Justru begitu banyak permasalahan, problem kam hadapi di tanah perantauan. Mungkin ya, mungkin. Hingga saatnya temanndu, teman sehidup, kembali kepada Tuhannya. Sampai saat ini kam tegar, kam kuat. Jadi seterusnya bagenda beru edana, ula pagi kedun enda kam numpah padan. Adi ningku aku edandu, gia bas umurndu si nguda beru edana, ula ndauh-ndauh ukurndu teman senina. La lit beru Karo lembek, beru Karo megegeh, mekeng rukur, merawa adi bas inganna, mehuli adi agati merawa. Jadi dekam bebere kami saja pebelinndu. Ula legi mesui atendu, beru edana, kam beru Karo, aku beru Karo. Aku yakin kam sanggup. Nggak usah pikirkan yang lain-lain. Meser kataku man bandu, teman. Enda perjalanan hidupndu masih panjang. Tapi bebere kami nomor satukan. Butuh dia kasih sayangndu. Adi lain perukurenndu, kasian. Bagaimana yang dua? Jadi, endam tekanken kami man bandu beru edana, bebere kami elah kelengindu, bagi kata si arah lebe, megegeh kam ertau-tau, e ngenca asamta. Dibata ngenca temanta si tuhu-tuhu, si meteh uga kesusahenndu. Gundari kam enggo mbalu. Kalak balu-balu la pernah ipermaluken Tuhan. Kalak si mbalu tetap itopang Tuhan. Itehna kai kekurangenndu, itehna kai kesusahenndu. Jadi endam pegangenndu. I bas taneh perantauan pagi, tetap kam erpengendes man Tuhan. Nah, endam kata kami man bandu, beru Edana, Mama Al. Jenari nterem kam, beru kami. I bas si enda beru Edana, labo beru kami Mama Al ngenca melumang. Perasanndu, kamlah pe ikut melumang akap kami. Temanindu, teleponindu, rusur cimbangndu. Sungkun kadanna, kadan anak kena bebere kami. Endam si arapken kami. Keersadan arih kena, turangku kerina Ginting mergana, bage pe kam kerina beru kami, bage pe kam kerina beru kami Ginting, beru Ginting. Meriah ukur kami, beru Edana, ersada arihndu, mbaba turangku e mulih ku Batu Gemok, ku Batu Rejo. Jadi enda si tuhuna dekam, tuah Dibata melala kal nge enda man bandu kerina kam. Sukut Ginting mergana, maka enggo seh turangku kami enda i taneh Batu Rejo, Batu Gemuk enda. Lang dekam bancing melala kal kai la terbabasa mulih. Bage dauhna, kita tahu biaya berapa. Tapi kerna ersadan arihndu, enda terlaksana kerina, bage pe bengkila arah bibi enggo iangkatndu. Jadi bage-bagem ning kami bibi beru Barus, meriah ukurndu i taneh Dibata nari. Natap-natap kami kerina kalimbubundu pajek cinder i jenda, bengkila kami Ginting mergana. Bage ka pe turangku kami, Bapa Al, selamat jalan turangku. Seh kam ku rumah Bapa i Surga. Tadingken tuah bayakndu i rumah untuk beru kami, beru Barus, ras bebere kami, lampas mbelin, lampas gedang, lupa ngindet. Endam kata i bas kami nari, tambahi mama. Sikataken bujur man Tuhan, gia iluh bas mata paksa enda, banci denga kita pulung i jambur enda, i bas ingan enda, alu la kurang sada kai pe. Man bandu kam beru, terlebih kepada Bapak Alvaro Lestari. Saya kenal ini Lestari pada saat kami erjabu nangkih, aku ras beru Ginting pertama tahun 86, dengan bibi, bibi pun masih sehat. Dan ini Lestari sama Dharma yang pertama saya kenal di rumah pada waktu itu. Lestari ini ya seperti Alvaro ini juga belum besar kali, tapi udah ngerti berbahasa, berbicara. Itulah awal-awalnya mama kenal sama bapak. Ya, Alvaro, ini mengerti kam kan bahasa Indonesia, Mama? Karena kam bilang semalam, "Aku nggak ngerti bahasa Karo," kam bilang aku, ini kami berbahasa Indonesia, terkhusus untuk Alvaro. Jadi, bapak ini masa kecilnya baik sekali. Baik sekali, nakku. Saya tahu. Tapi saya lihat itu gambarnya, nggak nampak lagi hitamnya. Kalau dulu masih kecil dia seperti Alvaro, dia agak hitam. Tapi kami hitam manis. Ya, kayak gitu dia. Awal aku standan ras Lestari e beru. Dharma pai. Bagem ia. Jadi, nah, maka lebih pe banci sempat bagenda rupana, enda satu cita-cita yang diwujudkan, nina nda lebih anak beru kami protokol, bulan 10 entah bulan piga nina, enggo enda ituriken Lestari kerna sura-surana angkat orang tua, ipersada ia, bagem sura-surana. Jadi, kerna sura-surana e ikutken Dibata, ikutken Tuhan, Ya, alhamdulillah. Sungguh ini adalah suatu berkah bagi kam keluarga Ginting mergana. Kerina, kuakap pe kami lebe si kita mbuat tulan-tulan ku Suah, kita pe merasa bersyukur karena bisa mengangkat, memegang tulang bengkila ras bibi secara langsung, dan juga di samping gereja semalam lebih tua juga bersama kita mengangkatnya. Jadi cita-cita, sura-sura e sini enggo isehken kita lebih, kita anak beru sangkep geluh kalimbubu kerina, karena keluarga Ginting, sungguh Tuhan memang benar-benar mengikuti dan mengiyakan apa yang kam kerina cita-citakan kepada impal kami Ginting Suka mergana, bage pe bengkila, ras kam kerina beru Ginting kerina. Ai sungguh, sungguh ia banci isilaksanaken. Ia anakku Alvaro, tadi udah banyak mami ngomong, sekarang anakku ini harus, walaupun kam belum besar, belum, kam bilang nanti, "Ma, belum tanggung jawab itu, Ma." Memang tidak, anakku. Tapi kalau kam berdoa sama mama, angkat tangan tinggi-tinggi, minta mohon kepada Tuhan untuk memberikan tanggung jawab kepada kam sebagai seorang anak laki-laki, tanggung jawabndu, mamakndu lebih pertama menjadi tanggung jawabndu, anakku. Tuhan pasti akan menyertai kam, memberkati segala usahandu di dalam keluargandu. Segala doa-doa yang kita sampaikan, terlebih man bandu kam kerina sukut Ginting, kerina beru Ginting. Doa-doa, terlebih bagi Dharma di Facebook, sampaikannya juga doa-doa. Doa yang kita sampaikan dengan hati yang tulus kepada Tuhan, itu pasti akan dikumpulkan Tuhan di kirbatnya dan nanti akan dikembalikan, Alvaro. Tidak akan disia-siakan Tuhan doa yang kam sampaikan, karena kam adalah anak laki-laki satu-satunya di tengah-tengah rumah. Tuhan pasti akan merestui dan memberkati segala doandu, anakku. Yakin dan percayalah, apa yang telah kita laksanakan sampai nanti kita antar Bapak ke makamnya yang terakhir, tempat peristirahatannya yang terakhir, Tuhan akan tetap menemani kam. Ya. Ah, pemena lebe sikataken mbue bujur man Tuhan Dibata. I ja i bas pengerak Tuhan. Kerna perjumpanta sekalenda, amin agia iluh i bas mata, tetap kita iberena kesehaten. Si nihamati kami kam kerina kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu kami. Bage pe kerna kam si ikelengi kami, Ginting Suka mergana anak beru kami kerina la pilihi kami. I bas paksa enda, enggo kita sempa pulung tengah-tengah gedung serbaguna Batu Gemuk enda. Erdandanken kerna impal kami, enggo nehken padan ku Dibata Bapa. Ndai enggo erbelasken senina kami, Barus mergana Gunung Lawas nari. Bage pe senina kami, erdandanken bengkila kami Ginting Suka emkap Keliat. Jadi, adi ningen kami, kami impalndu erdandanken bitua, turang kami beru Ginting, bage pe kam kerina kemberahen Ginting Suka mergana. Sada kal lebe pindo kami, ersada arihndu. I bas paksa enda idah kami kerna kersadan arihndu malem, tuhu-tuhu malem man ate kami. Sebabken piga-piga tahun si lepas, memang enda kerna situasi enggo me niangkatndu kerna bibi tua kami. Saja ngenca i bas piga-piga bulan si lepas, Karena Sembiring Kembaren anak berundu erbelas bahwasana impal kami enda ersura-sura gelah ban kerja si mbelinna, mpehagaken orang tua. Saja ngenca peraten Dibata nandangi impal kami enda bagenda rupana. Makana enda karena kami kalimbubundu, erdandanken Bitua Barus Baturejo, kami tuhu-tuhu malem ate kami. Ambah tolena, karena kinilawesen impal kami, perangin-angin si nguda, man bandu kam turang kami beru Barus, bebere kami. Ndai enggo erbelas kerna senina kami. Saja ningku man bandu, aminna ja pe kam pagi tading. Perbeben gelumbang tentu otomatis ihadapindu. Dalan si merandalna, pengapul si tuhu, emkap Dibata, erpengendes kam man bana. Tiada mustahil bagi Tuhan, yakin dan percaya kam. Karena bagi kata kaka kami ndai, kalak si mbalu-mbalu ai lebih prioritaskenna. Makana yakinlah percaya kam, Tuhan tetap bersama kam. Adi kam ngerembakkan diri man Tuhan, gelahna i bas ipeseh kami kerna kata kami enda, bebere kami seh sura-surana, seh sekolahna datna pendahinna. Alu bage, kerna impal kami si enggo nehken padan ku Dibata Bapa, pertendinna malem atena natap-natap i rumah Dibata nari. Jadi, man bandu kam turang kami, lit kerna cimangndu, em turang kami. I bas paksa si e, si telepon kam rusur dah. Ajar-ajarindu agindu e turang. Mungkin kari ia banci laulah-laulah saja nca i bas peneleponindu kari kerna turang kami agindu e, adi akap kami menjadi tambar man bana. Bikin support agar kari ia tetap semangat. Tidak adi enda, turang enda menca ngalami kerna si sada, nterem si ngalami. Tapi uga carana gelahna turang kami enda beru Barus enda ngasup ia. Jadi bandu kam kerna impal kami kerinana, terkhusus man bandu kam impal kami Bapa Aiko. Memang pal tuhu latih adi kita tading i bas kuta. Kerna impal kami pembina tading ia i Riau. Jadi, i bas paksa enda impal, adi nginen kami kalimbubundu, suanndulah bas ukurndu. Adi kerina kade-kade si enggo nupak-nupak kam, si enggo sempatken guna mereken kata pergegeh, mereken kata apul-apul man bandu, la tenahken kalak pe kam melangkahlah impalku. Terbeluh kam ras biak senina, terbeluh kam anak berundu, anak beru menteri kami, terbeluh kam nandangi kalimbubu. Gelah alu bage la akap mekarus kerna kita bas kalak Karo, latih adi tading i bas kuta. Saja ngenca maka aku erbelas bage kerna kekelengenku nandangi kam. Adi kuturiken pe kari man impal kami si Riau, ia mbelang jah sawitna. Ia mbelang jah sawitna, saja ngenca labo ketadingen man bandu kam impal kami si Riau. Adi la sempat kam kerna guna ndai kari kandai i bas meriah ukur ceda ate, teleponindu kerna seninandu e. La pe kam idah, adi enggo je seninandu e, malem ate kami. Ambah tolena bage pe man bandu kam bebere kami, Brema. Ya, komunikasi yang baik. Karena kam enggo erdahin, enggo dewasa, jangan dibiarkan karena maudandu ras agindu terlantar. Artina, kai si bahan pangudandu kam si waktu Sulawesi, seh pe enggo kam erdahin iban pangudandu enda kembali. Jadi, ula berekenndu terlantar, terlolah-lolah kerna maudandu ras agindu. I bas paksa si enda, jadi bage-bagem ningen kami, kerna kami bas erbelas, maka ningen kami man bandu impal si nguda, murah ningen tuhu murah ate kami. Kebenen ningen amina ndia kam ndauh taneh perantauan tuhu kebenen kal kami. E maka ertoto kami man Tuhan. Ipesikap Dibata inganndu i rumah Bapa i Surga. Bage pe man bandu kam kerna bengkila kami, bibi tua kami, bibi nguda kami, bengkila Ginting Sukang mergana, si perkeleng, tuhu malem enggo atendu. Impal kami enda enggo beluh, erban kam ersada i bas kerna wakap keluarga. Maka natap kam taneh Dibata nari bengkila. Ula sakit-sakit impal kami enda ersada lari enda. Gelah lo bage malem ate kami permenndu bengkila. Enda kata si banci belasken kami. Apa ya, balik kena. Jenda enggo melala ndai si ngerana anakku beru Barus. Terlebih-lebih cakap Geliat mergana ndai, enggo keri kal kuakap turiken anakku. Jadi em dalinndu megegeh rukur guna ngepkep kempu si dua. I ja pe pagi la kerindu i bas mengenai kempu enda. Nterem kal turangndu nakku ya, bagi katangku si erbinai. Nterem turangndu, ingandu ergani-gani nakku. Nterem senina sembuyakndu, inganndu ngadu-ngadu. Bage pe ras beru Ginting kerina. E maka ningku, bebere mamina apai pe kam la erndubah. Bagi kata si erlebe ndai nge ndalalap. Erlumba kena erban mehuli man agindu e nakku ras anakndu e. Ula kal sempat kari dehndu, ndiko wari em. Perban aku enggo lanai erteman e bage pusuhna, sebab aku leben kunanami bagi nanami anakku enda. I ja la kap kena kugejap la keleng ate kena ngenan aku. Me sakit pusuhku e, ula kal pagi sempat bage man agi kena anakku ya. Ula teridah pagi bage. Kelenglah ate kena ngenan ia, erlumba kena muat si mehuli anakku. Kerina kena si siwa anak turangku. La erndubah kuakap seri ateku kerna kerina anakku. E maka bage pagi beru Karo, beru Barus. I ja pagi la kerindu nakku. Nterem kal kami ngadu-ngadu nakku. Sada arih kita kerina damai. Harus kuat ya. Enggo nakku, enggo ya. Kakak tua, malem ate kami perbahanen bebere kami ai. Enggo kami persadana teluna inganndu ras turangku pe bage pe kakak uda. Ngarak-ngarak pertendinndu teluna kam. Ula magin bebere kuasana pe kerina bage pe ras kempunta. Bage pe man bandu bebere kami anak si nguda las. Melias. Uga marenda turangku enda peliasna bage kuakap kam meliasna dijumpa kita nakku. E maka selamat jalan turang mamina. Ula ermorah-morah. Sehat anakndu, sehat temanndu. Sehat seninandu e tadingkenndu kerina bage pe ras turangndu e bage pe ras silihndu beberendu kerina les. Ula ermorah-morah anakku. Dage aku pe kataku e kata tambahan si pada bujur ya. Man bandu anak kami beru Barus. I ja kerna bebere kami ngenehken padan i Sulawesi nari, wari si sendah enggo seh kuta enda, emkap kuta Batu Rejo, Batu Gemuk. Kuakap kam anak kami beru Barus, kurang penandaindu aku. Adi aku nandangi Ginting mergana enda dekam, mbue tutur kami. Kempu Sinuhaji. I jandu be kerna silih kami, Ginting mergana, ersenina ia. Bas senina ia enda dekam anakku, buatna ka turang kami beru Purba. Dekam enggo keri nolih-nolih kerna ku kam kekelengen nandangi kam beru Barus. Jadi ningen kami bas kelawesen bebere kami, enda labo peratenta terjadi, anakku. Enda peraten Dibata. Bage me nge kapna kena tengteng. Kita nge enda latih siakap ngukurisa, terlebih kam, anak kami beru Barus. Ningen kami, erpengendes tetaplah kam man Tuhan Dibata. Jenari kari maka dat kinalapangen rukur. Kepkep kempu kami, Alvaro e kerina piga anak kempu kami. Arih-arih kam, pada bebere kami, nterem bebere kami. Sebab idah kami, ndandanken Barus Tenung Kelawas, ndandanken Barus Batu Rejo. Ersada kam idah kami arih kami, idah kami arihndu kerina, Ginting mergana bebere mamana. Malem kal ukur kami. Jadi baba bagem ningen kami man kam anak kami, kerna kelawesen bebere kami, erpengendes kita man Tuhan, kita totoken, maka da bas perdalanna pagi lapang ku Tuhan. Jenari man kam bebere kami, ernolih-nolih ukur mehuli bahanndu lalap kerna turang kami beru Barus. Ipehagandu kerna turang kami beru Barus. Bas enda turang, malem kal tandindu natap-natap bas kesemulihenndu nari. Kami nterem jenda kerinana, turangndu, permenndu. Malem ate kami, engkana nin kami man kam bebere kami. Ersada arihndu kerinana. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Ya, ngataken bujur kita man Dibata karna iberekenNa denga kita kengasupen i bas wari sendah, i bas kelawesen bebere kami Lestari. Tuhu-tuhu kal morah kal ate kami. Bage pe anak kami beru Barus, tetap kam kuat, tetap kam erpengendes man Dibata. Sebab penghiburen si tuhu-tuhuna i bas Dibata nari. Melala kal kata pedah ndai si ibereken kalimbubundu. Tetaplah kita ertoto man Dibata gelahna iberekenNa kita kekuaten, kesabaren, ras pe kita erpengarapen man baNa rasa lalap. Bage pe ke tengah enda kami turangndu enggo pulung i jenda ke tengah. Lanai kueteh gua ningku erbelas ke tengah. Enggo bebere kami Les pe ndauh kal. I bas perantauan kami pe langa bo pernah jumpa semenjak ia erjabu ke tengah. Aku pe mbarenda kitik-kitik nari kuinget kal ras kam ke tengah. Kuinget keleng kal atendu kami, agindu, turangndu kerina ke tengah. Bage pe bebere kerina sebayang nge kami. Keleng kal atena ngenen mamana kerina ke tengah. Jadi endam Ertoto kami, kam enggo tenang i bas surga ras Bapa. Bage pe ras bebere kami, ras anak kami. Sehat-sehat kam, saling mengasihi, sikeleng-kelengen kena kerina. E ngenca banci kukataken kataku enda kata tambahen. I jenda ngerana aku sitik bandu, nakku. Labo gedang-gedangsa. I bas perbeben si bagenda rupana, kam harus megegeh. Pindo gegeh man Tuhan, nakku, e nge situhuna. Kepkep anakndu e, nendu aku, kam enggo galang kempu tadingken Kaila. Aku adekndu rumah, langa sekolah tadingken bapa, nakku. Tahunna ngenca ganti, nakku. Lang deh kam. E makana sehat kam ras kempu, anakku. Dah? Adi kai kari atendu, teleponi mama dah. Anakku ya, ola magin kena ras kempu dah. Aku pe labo beluh gedangsa ngerana. Mulih gia kena kari ku jo, ja gia kari ate kena labo dalih dah, nakku. Dah, sehat kena ras kempu e. Menggau. Oh ya. Si kelengi kami, kam kerina anak beru kami, Ginting mergana. Mungkin kuakap labo piga kam nandesa aku. Aku e me Mama Brema. Mama Brema e me teruhenku si nguda. Aja bas berngi rebih, nelpon me Serina, reh kam ma, mate Pak Uda nina, ya, bage me kupala-palai reh ku jenda. Janah tek aku, i bas kelawesen silih kami enda, Ginting mergana enda, kam sukut Ginting mergana, rate ceda nge kerina, terus khusus kal turang kami, beru Barus. Enda pe tek aku, ceda kal nge atendu, getem kal pusuhndu bas paksa enda. Tapi bas kecedan ate e dendo lit pengendesenta. Banci kita erpengendes man Tuhan, sipindo gegeh man baNa, janah tek kita kai si alami kita bas paksa enda, lit je rencana Tuhan si terulin, asangken si enggona. Maka ningen kami man kam turang kami beru Barus, endeskenlah kecedan atendu e man Tuhan. Pindo gegeh man baNa, gelah berekenNa pengapul si tuhu-tuhu man bandu. Jadi maka ningen kami man Brema, Serina ras Kristi. Kelengilah agindu e, nakku. Aku kuinget merenda waktu kam kitik denga. Tadingken nandendu kam, nakku, aku pe megogo kel ateku. Tuhu-tuhu maulah ateku. Labo kam tadingken erkiteken kepaten, tapi erkiteken la sada arihna ras bapandu. Kitik-kitik denga kam tadingken anakku, kugejap uga murahna atendu. Janah enggo kubahan man bandu si mehulina enggo ban kami ras mamindu. Tiap liburan sekolah, legi kami kam ku Batu Tejo. Cukupi kami kerina keperlun sekolahndu, nakku. Tiap tahun legi kami kam. Ate kami ngatakenca man bandu maka bage kami bandu nandangi agindu e. Agindu la erbapa, nakku. Kelengi. Ajar-ajari ia. Bereken bana si mehulina. Gelah malem atena gia bapana lanai rumah, nakku. Enda me si banci kupeseh bas paksa enda. Enggo, nak, ya? Enda abangndu, ya? Kelengi Brema, Kristi ras Serina, enggo, ya? Iya, agi aku pe labo beluh langsung ngerana, cibar bage me bujur. Teken turang kami, si ris masa hati, em kap ipelemui, si reh kami Kopen, ntah pe Bapa Eko. Jadi, i bas kesempaten enda, kami pe ikut erceda ate i bas kelawesen, em kap silih kami, Bapa Alparo. Jadi, i bas enda man bere-bere kami, bage pe turang kami, i bas kelawesen, em kap silih kami enda, tetap kam erpengendes man Dibata, janah man bandu kerina sukut Ginting mergana, ersada arihndu i bas engkelengi, em kap bere-bere kami, bage pe ras turang kami. Jadi, i bas kesempaten enda pe, labo gedang kami ngerana, janah tetap kita mindo pergegeh man Dibata. Endam kata kami i bas kalimbubu si iperdemui erkiteken Bapa Eko. Jenda ngerana ku sitik man bandu, khusus Beru Barus. Sehat-sehat kam, ula kam lupa ertoto man Dibata gelah berekenNa kata si apul-apul si tuhu man bandu. Bage pe ngerana aku man kakak, Mak Diska. Kak, ula kena magin-magin ajari agindu e. Nen bebere kami e kitik denga kal tadingken turangku kami. Gelah ula teridah kal turangku kami lanai i rumah. Enggo ka ula kam magin-magin. Sada kena kerina persenina, si nande-nanden, si bapa-bapanda ka. Menggo ka, kami pe ka bas perdemui labo gedang rana kata kami enda kata tambah. Itandai-tandaindu kami. Memang ndai nari, khususna enda man silih kami kam kerinana, ras pe bebere kami. Ndai enggo mbue kal cakap guna untuk menghibur ukurndu. Enda ngerana mbereken penghiburen man bandu gelah kuat kam. Sabar kam. Kami pe bage kataken kami man bandu kerina. Sebab la pe kami ngerana deba-deba, tapi kami enda enggo me ikut berduka cita. Bagenda dahndu, silih kami kam kerina ras pe bebere kami. Memang i bas kelawesen bebere kami, memang cukup nge kita berduka, apalagi dahndu kam bas keluarga. Tuhu melebur nge enda i bas pusuhndu. Tapi dahndu, kita nggeluh memang harus mengalami si bagenda rupana. Em dahndu gelah banci tehndu batas-batasta kita rukur. Akan pertama dahndu, i bas kita nggeluh enda, i bas kita jelma, berjuang memang untuk selalu hidup. Gelah ateta nggeluh lalap, berjuang nge kita lalap, uga usahanta gelah lalap kita banci nggeluh. Enda perjuangan kita manusia. Tapi, ai perjuangan manusia ngenca, tapi mesti nge enda kita mengalami kematen, makana banci kita mengalami kekekalan. Lang kerina dahndu, baik dahndu ndai pe enggo kataken kalimbubundu kerinana, kata apul-apul. Ai sementara ngenca, kam bebere kami, kempu kami, mai. Ningenlah kam bersandar man Tuhan, ai ngenca dahndu kekal penghiburen bas kam nari, nakku. Kami enda dahndu ntisik ngenca ngatakenca memang bage kin. Adi bas si e dahndu banci bage mari atendu. Tapi ningen kam sandar bas Tuhan maka banci kekal. Bagi kita perjuangan manusia gelah lalap nggeluh. Nina dehndu bas Musa pe, kita mpelajarisa bas Musa nina, ibereken Tuhan man bana mujizat untuk mbelah lautan. Mujizat sementara. Kita pe nggeluh enda, jelma enda bagenda. Mujizat si ialoken bas Tuhan, kita sakit, sitotoken sehat. Sakit ka, sitotoken sehat. Bagi kalak kai nina dehndu, buta bisa melihat, lumpuh bisa berjalan nina. Memang lit pemeren Dibata mujizat, tapi ai kerina sementara. La kekal. Ningen nge dehndu bagi beberenda nge maka banci jumpa kekalen ras Tuhan. I je nge dehndu banci sipikirken maka banci kita erbagi-bagi ukurta, gelah banci kita ersandar man Tuhan. Lang, adina pas tiba waktuta i bas duka, kai nindu ngerana mamangku, bahan pas giliren koi lanai bo kutuh tumburen nindu memang. Tapi mesti nge enda memang si perjalanan hidupta memang bagenda, nakku. Hanya gelah banci kam umpamana bas duka enda pe banci rehna keri bagi sukacita, banci bagi-bagi ukurndu. Bersihken lebe diri ras pe ukur pikiranndu, gelah banci kam berdamai bas ukurndu, banci kam rela ngelepasken bebere kami enda lawes. Bage pe kam kerinana silih kami ras pe bebere kami. I bas duka pe sekali dehndu adina banci kita berdamai bas ukurta, sibersihken ukurta ras pikirenta, mungkin salang sai bas ukurta, rela kita i bas duka pe sekali. Jadi e me dehndu turi-turin kita nggeluh enda maka banci kita ngasap. Lang dehndu, pasti tiba waktunta bas gilirenta bas duka, pasti kita, ya, pasti melebur i bas pusuhta. Tapi dehndu bas melebur pusuhta e, banci kita dehndu berdamai, banci berdamai bas ukurta ras pe bersihken pikirenta bahwasana kerinana kekekalen i bas Tuhan nari. Jenda erbelas kami lebe man bandu kam turang kami beru Barus. I ja i bas kelawesen anak beru menteri kami, turang, pedua-dua ukurndu. Uga maka seh sekolah bere-bere kami, bagelah bandu, ertoto kam, erpengendes kam man Dibata, em toto kami man bandu kam turang kami beru Barus. Bage ka pe man bandu kam anak beru menteri kami, Ginting Sikuang mergana ras temanndu sendalanen kerina. I ja bas anak beru menteri kami, anak palang singuda, enggo lawes ngendehken padan man Dibata, mindo kami puang kalimbubundu. Mindo kami man bandu kam kerina, anak beru menteri kami, pesada-sada arihndu, anak beru, gelah i ja bere-bere kami si dua, gelah la erdaram-daram ia lanai erbapa, mindo kami, gelah ersadalah arihndu guna pebelin-belin bebere kami si dua, toto kami man bandu kam kerina anak beru kami. Bage ka pe man bandu kam anak beru menteri kami si ngendesken padan man Dibata. Impal, sehlah kam kuta Dibata, bage me sura-sura puang kalimbubundu nandangi kam, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, kami kam. Bujur. Si nehmati kami, kam anak beru kami, Barus mergana ras Purba mergana, ras temanndu sedalanen kerina. Bage pe si nehmati kam kerina anak beru menteri kami Ginting Suka mergana. Sentabi alo mehamat nge kami erbelas man bandu kerina. I ja kami enda puang kalimbubundu, erdanken bibi beru Barus bere Ginting Munte. Kami me enda kalimbubundu, puang kalimbubundu. Nterem situhuna kami, tapi tah kai nge lang abatna malang aseh jenda. E maka i ja ndai kerina enggo begikenndu kata pengapul bas keluarga kalimbubundu kerinana. Je kerina kami pe labo gedang sangerana, sebab enggo ndai begi si ras ekang ndai ate kami kataken kami. Sebab enda nterem nge teman sedalan bas kami, aku pe terjeng bage pe ngerana ningku man bandu, mejuah-juah kita kerina. Juah-juah. Suka mergana kerina, anak beru menteri kami, bage pe terlebih-lebih man bandu kam kempu beru Barus, bebere Tarigan, kempu si dua me bage, anakndu me payung e, ningen kami Depari mergana puang kalimbubundu. Sehat kam kempu beru Karo, kempu e pe seh pagi sura-surana si ngena ate orang tua. E kam kuncina. Adi nanen kegeluhen, lampas amin kempu enda lawes. Adi nen kegeluhen, tapi Dibata enda metehsa kegeluhen kita manusia. Kita hanya ngelaksanakenca menca, ndalankenca menca. Adi banci, ula silegi pinakit. Kuncina i bas rumah tangga lebe. Adina ndehara kin pe labo tena keleng perbulangenna, apai pe kita enda, e kuga pe sesak napas dilakina e. Mo pasti, lang kari botak. E makana artina, kam si tading kerina tegun anak, baik anak si entua, beru Barus bebere Ginting Munte, baik anak si nguda, beru Barus bebere Ginting Suka, sada gelang Tarigan kam kerina Ginting Suka mergana. Gelahna dame bas jabundu, ngena ate Tuhan. Ula kam lupa ertoto, mak tunduh e lagi ia. Lupa kam ertoto mak man, mak tunduh e lagi kam ertoto. Jadi, bage me ia, man bandu kam kempu beru Karo bebere Tarigan. Sehat mejuah-juah kam. Bicara mulih gia kam pagi piga-piga wari enda ku Gorontalo. Bulangndu kami Depari mergana puangndu, ertoto. Seh pagi ku bas rumahndu i jah, sehat mejuah-juah kam ras kempu-kempu. Ola nari ermorah-morah nandangi si moralis. Ia enggo seh umurna, pesehat-sehat bandu. Ingetndu pagi kerina, Barus mergana, Barus mergana, Ginting Suka, kai kerina si reh enda. Enda batang-batangna kerina, i bas kerna si moral kempu kami, lawes ndahi Dibata. Jadi bage me ia kam si tading Ginting Suka dak Tima, khususna. Si ajajaren kena mak si mehuli. Mulih pagi kaka kene tah agi kene, uga sehat kam kaka, sehat kam agi. Anakta uga ma mejuah-juah nge. Bage ia. Jadi bage me man bandu kam kerina anak beru menteri kami, sehat mejuah-juah kam. Nakku, apai ndai si enggo ngerana arah lebe, tuhu-tuhu kal si gejapken bas kegeluhen enda. Peraten Dibata kerina maka seh nakku da. Lit denga dua kempu e man perjuangenndu. Aku turangku beru Panggabean, silihku kal merga Sitompul, seri kal bagi kam e, nakku. Kitik denga kal permenku, tadingken silihku. Engkana telu permenku adah tadingkenna, tapi em perjuangen. Aku pe yakin kam berjuang kal kam ngata kempuku e, nakku dah. Wala pe enggo itadingken beberengku si melias enda, engkai ka melias ningku. La kuakap ndobah ras beru engko si bina. Ai pe melias kal mehamat mehuli man kami kerina, terutama man kami kalimbubu. Jadi aku pe yakin kam nakku, berengku si enggo nandingken kita enda melias. Memori si tadingkenna man bandu, ai gua pe la terlepas bas pikirenndu. Tapi ertoto kita man Dibata nakku dah, perjuangkenndu kempungku e. Ai tanggung jawabndu sehat kam ya, ula kam terlolah-lolah. Kai pe ningen kami jenda ngerana kerina anakku, kam seh kal atendu getemna ukurndu, kueteh. Tapi bas enda ertoto kam ya. Erpengendes kam man Dibata anakku. Perjuangkenndu kempungku si dua e ya. Gelah tuhu-tuhu bagi permenku si tadingken silihku merga Sitompul, turangku ku beru Panggabean ningku ndai. Teluna, gelah keahken dore enggo erdahin. Tamat kuliahna, enggo ka erdahin. Aku yakin kempuku e perjuangkenndu ya. Ceda kal ateta tadingkenna, kitik-kitik denga kal kempungku e. Tapi kerina peraten Dibata seh. La peratenta. Tapi ertoto kam, ertoto kami kerina kalimbubundu, gelah kam pe sehat-sehat, mulih ka pe kam kari ku inganndu, sehat-sehat kam jah. Bagem ningen kami kalimbubundu ras puangndu si jenda kerina. Bagem nakku dah. Aku yakin bagi Dibata la lit si la tuhu. La lit mustahil man Tuhan. Ai karna aku yakin kam, megegeh kam, kuat ukurndu, ercita-cita kam, gelah seh sura-sura kempungku e. Bagem ningen kami. Kematen enda, ai salah sada tertadi i bas kita kegeluhen enda. Sebab adi kita lahir, itolong orang, adi kita mate, digotong orang. Em dua ngenca enda menjadi pikiran. Sebab kai? Kerina kita enda la banci lang pasti nge. Kapan waktuna, nomor e enggo i tangan, langa bo denga eteh katawari panggil. Aku marenda ras mama sada kelas ras si sehat. Aku pe Gunung Kaos nari nge tading Deli Tua. Sabap gunungna enggo dayai, kelawasna murah. Engka tadingken Gunung Kelawas. La enggo tehndu. Ma bage, Pak Kades. Gunungna enggo dayai, kelawasna murah. Ai ka emang tadingken, lang de kam adina lain, banci nggakken kejajain kelawas di harga di 10.000 lah sekilo. Jadi man bandu kam bere kami, tabahlah, sebab si bagenda rupana kerina mengalami. Kami marenda ersehat ndai aron. Sung ku jumana, ku jumaku, sebabna Gunung Kelawas kami marenda SMP. SMP ku Deli Tua. Mate enda pe bage kang, sung ku ju, sung ku jenda, sung ku kiri, sung ku kanan, ku belakang, ke depan. La lit si kekal. Manusia nggeluh enda la lit kekal, enggo tentuken Tuhan umurna kapan, nomor pe enggo. Hanya jaga kesehatan, jaga kerina kehidupan kita. Jadi bas enda, tetaplah ertoto man Tuhan i bas bobo si e kerina, sebab nomor sadakenlah Tuhan, maka kita pe pasu-pasuna simpar man bandu kam kerina bere kami, bage pe kempu kami. Tuhan berkati, la gedang sok enggo melihai. Bujur man bandu kerina, man kalimbubu puang kami. Enggo bujur enggo berekenndu pedah-pedah man kami ras gegeh, kata pergegeh. Mbera-bera pedas aku terapu. Bujur. Kam pe sehat-sehat kerina. Ceberen bujur. Kalimbubu kami, si empat merga, bage pe ras teman sedalan kerina. Bage pe man kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami si lima merga, ras temanndu sedalan kerina. Kalimbubu, i ja ndai berekenndu pedah-pedah, mbue kal kataken kami bujur, si kerina kalimbubu, Dibata kari si mereken pedah-pedah, si mereken pasu-pasu man bandu sekalak-sekalak. Aku pe labo beluhsa tergedangen erbelas, bujur. Hah? Tunduh? Ya, ya, ya. Ya. Enda sapu-sapu elus si nibereken kena sialoken kami, enda titipken kami bas kena. Katawari ke tedeh ate kami nandangi bapandu, kempu. Me enggo? Ai uis e bereken kena kam man kami. Ya. Tedeh ate kami, kam pe uis enda kari nen kami, bereken kena, ya. Me enggo? Ah, enda titip kai la baba kami. Pejujungken lebe beras e. Ah, bage ia. Soal ken panjangna, siaturken kari, ya. Jujungi kerina, jujungi kerina. Jenda enggo erjimpuh kerina, kerna kalimbubu kami bage pe ras impal kami. Ku ja si nisurakenndu, adi lit ndai luahndu, enggo banci kam maju ku tengah. Bage. Ia, jujungindu beras piher. Ku ja nisurakenndu ku je endesken. E maka jemputken beras piher, gelah piher kerina tundina mbahndu kerina kam kalimbubu kami Ringos Puang. I bas kam enggo ngendesken luah, ningen kami ula kam lebe kundul natap kari kam lebe ku batang kerina. Iaturken kami kari gendangndu. Ia, kerina kam si atendu jujungi beras piher. Bahan totondu i bas kam jujungi beras piher, gelah sekula serasi sehat mejuah-juah ia kerina, nteguh kerina mbahndu kerina kebeberendu kempundu. Enggo? E maka, ai ku ja sura-surandu, ai enggo banci endeskenndu. Ngarak kam Munte mergana, ya.